Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá de asé Fransor de asé ambassador, Aikkafor IDP kemfor mazé visit goijjé. Toi ibá de asé Twitteror mazé lekíyore hoódde ki Aikkafor refugee kemfor mazé, sáittor mazé TRR loi miliyore de asé Rohingya refugee ókkolor, Rohingyar de asé IDP camp sáittor mazé ziín asé, tarár hálot ókkol saiyí, tará de asé long time foijjonto de asé eçé táker, tará de asé bicí tokolifot táka táker, bicí tokolifot táka táker, taráttu de asé tarár hañsé furafuri faní obab, tarár de asé bout dhoilla jinícor de asé obab loiyóre de asé crisis loiyóre roiyé, taráttu solafirar uore pabondi roiyé. Ítara de asé Aikkafor mazé lamba time foijjonto táker IDP boniyóre. Tarár cíkka, tarár elóm, tarár de asé solafira, tarár de asé hánar beggúnor uore taráttu tonkis roiyé. Te étolla bóli zibá niki Fransor ambassador asé eriya zibár nam Christian Lechervy zibá hoóriya, Lechervy Ebic hoódde ibá. Ibá de asé Fransor de asé ambassador, Bormar mazé táke de, ibá de asé eçé sáittor mazé de asé Aikkafor IDP kemfor mazé visit goijjé de eriya. Ekkán newspaper tula giyé. Toi Bangladecor Prime Minister baade de asé Vietnamor Prime Minister, Vietnamor de asé ambassador, Vietnamor deputy de asé Foreign Affair Ministry. Toi tará beggúne Prime Minister Sheikh Hasina loi dol óiye, goto hailla yó newsot hoó giyé. Toi Prime Minister Sheikh Hasina ye world community, international community support arekbar dhak diyé, international community tuáñra de asé Rohingya refugee ókkol wapes decót foóñsaibálla Bormar uore pressure do, ar Bangladecóre support goró, Bormare de asé strong message tuáñra do, ar de asé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttu yó world communityr hañsé, world leader ókkolor hañsé de asé message, strong message dedde, tuáñra Rohingya refugee ókkolore wapes de feçai fari fon, tuáñra endilla torika, endilla halot Bormare foida gorí dito hoó. Rohingya refugee ókkol Bangladecór mazé 1.2 million, 12 lak manúic de asé roiyé. Te Bangladecór mazé bicí de asé populationor dec, bicí dhoóñr de asé manúicor dec. Toi étolla bóli Bangladecór mazé Rohingya refugee ókkol zetó zoldi fare wapes decót foóñsaibálla bóli tará de asé international communityr hañsé, Bangladecór Prime Ministeror hañsottu aros goijjé en hoódde. Toi yór mazé ziyán news tula giyé eriya. Toi ibá de asé añárar Pune Soling bái, zibá niki Rohingya bloggeror de asé director, ar de asé Free Rohingya Coalitionor de asé zimmadar. Pune Soling báiye de asé duniyaire hoódde ki, Dhaka Tribune ye news yíanore leikké, kintu duniyaire hoódde ki bóli hoilé, hoódde yían ethnic cleansing no, yían de asé genocide. It is not ethnic cleansing, it is a genocide, en hoiyé. Hoódde yían ethnic cleansing no, Rohingyar uore óiye de yían, yían genocide. Decóttu cúde neelai de félaidde no, kotoliye am goijjé de. Ibá genocide goijjé de. Bormar koumore, Borma de asé general oddo civilian government inore, tarare de asé genocide or de asé charge loiyore, tarare ICC tula foribó de, tarare genocide goijjé de yíanor insaf duniyaittú gora foribó de, ethnic cleansing no, genocide goijjé de. Ze zagat 24,000 ottún aró bec manúic de asé rape óiye, maiyafuain. Ze zagar mazé de asé 50-60,000 manúic mari félaiye, oi massacre goijjé, violence goijjé, baade de asé 2012 óite, ar de asé aijja 70 bosór foijjonto continuous tará de asé genocide, slow genocide tará de asé zari raikké. Duniyaire hoi no fara fongure enguri genocide goríyore Rohingya koumore genocide or cikar banaiye. Tolla bóli ibá genocide, ibáre genocide hoibolla bóli duniyaire de asé message der, strong message, yíanore Dhaka Tribune ye aijja de asé publish goijjé. Bormar parliament or mazé, Bormar Hluttaw or mazé ze uggwá niki 2008 or kanunor babote uggwá debate goríbolla bóli NLD r uggwá de asé lawmaker mani uggwá MP torfóttu, Hluttaw torfóttu ziyán niki proposal dil. Toi cúde debate goríbolla, kanunore bodolaibar hotá dure félo. Cúde debate goríbolla, e mamala gán ekkena parliament or mazé kessú mocuwara gorá zouk, en hoiyé de. Toi yíanore parliament or zibá niki Hluttaw Oketa asé, ibár torfóttu proposal yíanore accept ó goijjé. Accept gorónor baade de asé zibá niki Mong Mong, zibá niki asé eriya military torfóttu, taráttu de asé dórforoni ói giyé. Cúde debate solibolla hoiyé de, uggwá commission kúliyore e jinis gán ekkena gorí taza ók en hoiyé de, kintu direct hé kanunore bodolo en hoiyé de no fare, lekin hé yar baade yó Borma koume kiyólla yián hono eddur important issue no Rohingyalla, Rohingyalla yián hono eddur important no. Kiyólla 2008 or mazé Rohingyar loiyore hono baza no. Rohingyar loiyore de asé na dase zibá niki céc nako upode asé, zibá niki 82-or kanun asé, íbar loi Rohingya loi fettek gore de. 2008-or kanun íba Aung San Suu Kyi lla baza ói roiyé de cúde. Military kanun íba. Ítara dase power tákibolla military ókkol. Toi ehón Bormar ze eggúa constitution asé eriya, 2008-or zibá kanun asé íbar mazé 76% dase support fa foribó. Toi Bormar mazé eriya Pesu loi Dawda Amyusa loi Dawdiniya miliyóre dase 601 vote asé. 601 vote-or mazé proposal zibá dil eriya, proposal íba dil de dase NLD-r uggúa executive dase uggúa members zibá niki U Aung Chi Naing hoó de íba eriya. Te íba dase Mogwér, íba dase proposal yián tullil. 2008-or kanun íbare dase, íbar mazé 25% military dase seat raikké de tolla buli. 601 vote-or mazé 394 vote dase NLD-ye faiyé, 17 vote against giyé de eriya. Baki gín dase honókkan no gore. 601 vote-or mazé aró bout vote nai niya. Bormar mazé dase Amyusa loi Dawda, Pesu loi Dawdiniya miliyóre dase 601 vote asé uwá. Ehón ere bútore ítara hoil de ki uggúa upper house-or mazé eriya, hoó de uggúa committee kúliyóre mamala gán ekká gorí 2008-or kanun ekká gorí dase sisek gorí saá zouk, íbare dase ki changing gorí faribó naki íbare tobdili aní faribó naki ki gorí faribó. Toi yíanor mazé dase Bormar military torfóttu beggúne dase tíyaiyóre dase zettór mazé ekzone hoiyé, Maw Maw Aung-e dase zettór mazé hoiyé, General Maw Maw Aung. Toi íbar hotár uore dase parliament dase ukathaiye hoó de ki, hoó de yián to hono ere parliament-or mazé aijjó bodolaibar hotá aiyér de no, yiánor dase debate ówa zouk, yiánor dase vote saiyé de. Toi yián hono change no de no. Toi ei hísafe parliament-or kanunor mazé toi yián saibar asé en hoil. Toi yar baade Bormar zedún military ókkol asé eriya 125 zon no hoto zon asé parliament-ot, ítara dase uzara diyé, ítara tíyai giyói, ítara strong dase objection goijjé, beci mozbutor sáte tara parliament-or mazé objection goijjé, en hoó de eriya. Toi Bormar zodi 2008-or kanun zodi báñge de óile, 2008-or kanunor mazé Aung San Suu Kyi Bormar president tíyai no faribó, baár decor mazé biya goijjé, baár decor fuain suain nationality asé, citizenship asé, baár decor citizen asé, ítara Bormar president tíyai no faribó, iín asé. Ar dase military dase 25%, cótkara 25 zon military parliament-ot táa foribó, iín asé. Toi parliament dase ítara kanun íbar mazé iín asé de uwá. Toi ere citizenship-or hono iya nai, citizenship-or dase 82-or kanunot asé de uwá. Toi yián añí etodin dase yiánor uore discuss no gorí. Tar baade ekkana gorí onora zanibálla jinis yiánore kessú kúlasa gorí di de uwá. Ar ekkán ehón dase ziyán message fa giyé eriya. Toi Bangladecor refugee camp-ottu kessú zagar mazé zaiyóre dase duwa maiyafua, duwa morotfua, maincór dase leis ókkol, endilla foto sóbi ókkol mari zargói buli hoór. Hás gorí tarár ki uddecco, tarár ki, tará ki manúic, ki government-or, ki NGO-r, ki INGO-r, ki hoçiyar manúic, tará kiyólla maincóre foto mariyóre taráre dase gari goli faribó né, endilla zaga ókkol, endilla iya ókkol, tará fusár gorónor honó ekkán dase uddecco. Manúic ki sorkari, ki NGO, ki iín ki camp-or mazé ham gorédde NGO, to tarár ki uddecco? Tará ehón Rohingya ókkole hoitó saádde ki hono tará foto sóbi mari loi zargói, endilla leis ókkol gorér. Ítara ki bácon soron nizaibólla dase endilla mikká plan program dahá zar, en hoiyóre information fa giyé. Te etolla buli dase beggúnore hoó zadde, foila cúrur mazé ze hono kiyóre leis dibar agottú, tuáñra hon NGO-r, tuáñra kiyór ham goróde, tuáñra ki government, tuáñrar sabut, tuáñrar document ókkol dahó, tuáñra kiyór sóori goróde, kiyólla tuáñra añárattú fusár goróde, iínor document ókkol dahó, en fusár goríba. Rohingya koum bácon sor no zaibó, Rohingya koum bácon sor zade manúic no. Rohingya koume nizor wotonot firi zaibó de, nizor right loi, nizor dase insáf loi, nizor dase zulumor bodola loi firi zaibó de, hono bácon sorot no zaibó. Hétolla fura Rohingya zanibólla buli añí jinis yiánore confirm gorí dir. Onora hono halotot hono manúic monzakka aiyóre endilla foto de sóbi maredde óile, tarare hono halotor mazé maitto no diba, hono ID lombor no diba, hono foto no diba, hono serak no diba, saidor lombor no diba, nizor family lombor no diba, datar lombor no diba, kessú no diba. Tarare kiyór manúic kiyólla uin fusár gorédde, mazi ókkol asé, mastor ókkol asé, tarár loi doriyak gorí, zoldi tarare dase boycott goríba, taráttu fusár goríba. Yián dase onorare clear gorí dir. Aró ekkán dase onorare hotá hoi, yián dase onora buziba. Aijja gura mac tiya dóriyóre Britice kucíc goijjíl de January mac ibár mazé, UN Security Council or mazé Rohingya refugee ókkol, tarar safe guarantee loiyóre, tarar citizenship guarantee loi, tarar security loi, tarare wapes decót dibolla ekkán de asé binding resolution UN Security Council ottún nelaibálla. Tara de asé one by one, tara de asé kucíc ókkol gorí giyé Britishor torfóttu. Britishor ziba niki permanent ambassador asé, representative asé, ibar torfóttu beci kucíc gora giyé. Lekin Russia ye de asé proposal ore de asé deny goijjé, endilla ar de asé presidency ttu ezazot no ónor zoriya de asé tara hafta giyé de ibar maze tara buli hoó, tara UN Security Council or maze Rohingyar mamalare tuli no farowa. Tara bout kucíc goijjil British e. Ar de asé January mac iba Lobiyar de asé presidency accíl. UN Security Council or maze de asé president or zimma fade mace ekzon. Toi ek mace ekzon ekzon uwa. Toi giyé de mac ibar maze, January mac ibar maze de asé fura mac iba solodde iba Lobiyar de asé zimmadari accíl presidency. Ehón aiyédde hailla areggúa noya bodolibo, ibar de asé monthly program or maze, haftai program or maze tara de ki goribo no goribo yián de asé zana zaibo, fore onorar muntu yián or uore yó hoiyum. Toi ehón hotá óilde, ehón Russia oppose gorer, China oppose gorer, yiánor zoriya tara UN Security Council mozbut gori Bormare iya gori no fare, tara veto marer. Toi veto, for example, onora buzibálla hoóidde, veto zodi ehón duniyair maze de asé foicá sára kessú no sole. Foicá ze tara di faribo, tarar duniyair maze ham ói zaibo goi zoldi. Foicá di no faredde óile éçe yó ham nai. Ehón veto maze zodi, for example, 50 million diya foredde óileo veto maze de éçe. Toi ibare de asé double veto de asé, Amerikar tu power asé, double veto Amerika ye use gori fare. Use gori faille de asé 50 million or de asé double 100 million diya fore. Toi 100 million dollar, ehón 100 million dollar, 100 million dollar mane 100 million dollar. Toi aijja zodi Rohingyattu foicá tákito, 100 million dollar zodi añára veto r foicá bori faitam, aijja de asé añára ki gori faitam? Binding resolution nelai faitam, Bormare de asé helaf action loi faitto. Toi ehón Rohingyattu foicá nai, Rohingyare duniyair maze en hono dec nai de Rohingyare sáat doiya, Rohingyattu de asé zorurotore fura goroiya. Aijja zodi Rohingyar de asé sáator maze ekkán dec zodi Rohingyalla bángi doiya tákito, ar noóile Rohingyattu foicá tákito, Rohingya nizor foicá diyóre, veto re double veto marai, Amerikar lobby gori, double veto marai, bade de asé Bormar helaf action loi faitto. Toi ehón insaniyotor uore tara zeddur gori fare eddur goredde. Toi baki practical ham hoódde yiánor maze de asé nizottu gori zawa foribo. Nizottu gori zawa foribo. Etolla ehón Rohingya koumottu beci zorurot óilde budget. Nizor koumi budget. Toi ehón koumi budget tákito, aijja Rohingyattu zodi koumi national budget tákito, 100 million ki Rohingyar de asé 4 million manúic asé. Tine 1 tiya 1 tiya óile 4 million tiya. 4 million mane 1 million dollar. Te endilla Rohingyattu hodin lagito, kintu Rohingya de ek foicá doiya no. Toi etolla Rohingyattu har ek ek zagar maze budget hodiba beci beci importance. Budget hodiba de asé goriyóre nizor koumi mofatot. Ar Rohingyar de asé tujjar do, Rohingyar businessman ókkol, Rohingyar de asé foicá ola ókkol, nizor de asé zeb sibi dori no táikto, nizor koumolla buli hoi. Añárar maa boinain asó, baf báiyain asó, 1 tiya faro, 2 tiya faro zoma gori, nizor góror maze zoma goro, nizor elakai zoma goro, budget gori rakó, nizor koumi mofator maze do. Zendilla budget goriba, endilla ibare de asé, nize de asé sóiyi zagat zanne, sóiyi hamot zanne, yiánore yó kiyal goriba, yiáno de asé aroz gora zar. Budget goriyóre onora cókticali goro, nizor koumi tonzimore cókticali goro, nizor koumi organization ore cókticali goro, powerful goro. Mogor dóil, Moge de asé, bedormo mane de Moge zodi aijja unity óiyore billion ottú trillion tiya tuli de asé Bormar loi mukabela gorer. Aijja Rohingya koume de asé foicá sára zero zero ói boi riye. Nizor koumor de asé, nizor de asé fuzzi ainor de zeb sibi dori táke. Koumolla hoi kessú no de, nizor wotonolla hoi kessú no gore, nizor din Islamore kaim rakíbolla buli hoi kessú no gore. Etolla buli beggúnore de asé yián aroz gora zar.